Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu malikul alam. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul anam. Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa rasulina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi salatu wassalam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bi taqwallah, faqad fazal muttaqun. Ittaqullah. Ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allahu ta'ala wa fil Qur'anil Aziz, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna iddatasy syuhuri indallahi itsna asyara syahran fi kitabillah yauma khalaqas samawati wal ard minha arba'atun hurum wa akhirul ayat. Wa qala aidan, inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar. Sadaqallahul adzim. Sininna tomatoa malebbi, silessurekku, jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, sukkuruki mappoji tenrigangka lao ri sisi araja akuasangenna Puang Allah Ta'ala. Nasaba ilalenna yusubiwi natakkiwari mopi awatangeng wettu na kesempatan untuk senantiasa beribadah makkasuwiyang ri yolona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba assiyamenna na iyatona sisumpungetta. Ipasiyamai nasaba anu macawe memeng, ipasisumpungi nasaba anu mabela. Maka musti mallebbangi pannie nasaba siddi pakkasuwiyang kaminang battoa na maraja ri sesena Puang Allah Ta'ala. Maka mammagi-magi nasaba katamana takkita baju ilalenna subuiwi, atau pada yakka dua wari limatta cenga ri bittarai na maddararari nasaba paddoangeng na de nagaga iwalekengi. Ritujunna iya maneng sininna badata, iya maneng sininna pakkasuwiyatta, sangadinna pawala suruga pammasena mi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat nennia pappassalama masse ifongolo lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya simata jellokengngi assalamakeng akkatuwongeng wanua lino makkotoparo atuwongeng wanua ahera. Sehingga natofada engka maneng mua, natofada makkalejja ri salangka bittarai, nariyattuppa ri awala galingnge tudakki yase'na pi pammulawang. Makkeda degaga tu yakkattai, degaga yassimata mate to tuwo ri libu'na iya wanua linoe, sangadinna syafaatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na isappa nasaba tellu passaleng. Aga iyaro telluwe passaleng? Pammase, asalamakeng, barakka rituju katonga linota. Sininna tomatoa malebbi jamaah yang dimuliakan Allah. De'na irasa natenri naiseddi iyaro essoe kaki muttamaini siddi ompona Zulhijjah. 1446 Hijriah, salah satu bulan yang diagungkan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Minha arba'atun hurum, di antaranya ada empat bulan yang haram. Makanya lalenna Korangnge narampe Puang Allah Ta'ala makkada, "Inna iddatasy syuhuri indallahi itsna asyara syahran fi kitabillah, yauma khalaqas samawati wal ard minha arba'atun hurum." Majeppu iro Puang Allah Ta'ala pancajiwi 12 uleng ilalenna tassitaung, 360 essona, minha arba'atun hurum, di antaranya ada empat bulan yang haram. Iyasengnge empat bulan yang haram, empat bulan yang dimuliakan dan memang itu diagungkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanatu nakkada gurutta pantite, iyaro eppa e uleng tellu tu matterette, siddi massadang. Makanya naratte uleng Sulkaidah, Sulhijjah, Muharram, iro massarangi ki tujunna uleng Rajab. Makanya di bulan Sulkaidah, Sulhijjah, Muharram, Rajab uleng Nabi matu Puang Allah Ta'ala. Cuman, iya ko naratte sitongenna Sulkaidah, masih ada kamopa to makkada pemahamanna iya ko naratte Sulkaidah termasuk uleng macipi. Padahal sitongenna itu Sulkaidah dianjurkan untuk memperbanyak amalan soleh. Nappani makkada gurutta panrite, tenniaja tu uleng macipi di antara 12 bulan yang dihimpit dengan dua hari raya. Apa sileang itu iya ko to makkada uleng macipi sibawa uleng lecipi. Jadi, makkada gurutta panrite uleng lecipi nasaba dua leppereng. Makanya itu Sulkaidah salah satu bulan yang dihimpit dengan dua hari raya. Makanya kada yang di gurutta alleppereng tu yolona, alleppereng to monrinna. Makanya leppereng pitara yolona, leppereng karoba monrinna, tomatoa malebbi yang kia hadir. Jadi bulan yang dihimpit dengan dua hari raya. Jadi tania makkada ulengnge masalah, Pak, katoje tu nakkada iya pura Sulkaidah aja je mappigau, mage sicipira ko matu na degaga maka. Kade gurutta de nakkoro bettuangenna, cuman ini bulan dihimpit dengan dua hari raya, ena tu nakkada yang di gurutta uleng lecipi nasaba dua leppereng, tomatoa malebbi yang kia hadir. Justru makkada gurutta iya nattame Sulkaidah perbanyak ibadahmu makkasuwiyang nasaba atako ri yolona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna tomatoa malebbi yang kia hadir. Yang kedua, engkaki muttamaiwi Sulhijjah. Siddi ompona Sulhijjah, pa itu Sulhijjah tellu alebbirenna. Nomoro siddi, itu Sulhijjah salah satu uleng kaminang malebbi dan memang dimuliakan oleh Allah. Yang kedua, engka siddi ibadah dan memang khusus di bulan Sulhijjah, iyaro ahajjingengnge. Passukku asellengenna atau mateppe'na Puang Allah Ta'ala. Yang ketiga, ibadah kurban untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, iya nattame siddi lettu sera Sulhijjah, itu sebenarnya dianjurkan untuk puasa sunnah. Jadi, tania to puasa wajib. Jadi, mappamulai siddi ompona Sulhijjah sampai 9 Sulhijjah. Cuma iya ko naratte 10 ompona Sulhijjah itu haram hukumnya puasa. Apa itu puasa haramnya termasuk puasa seddi ompona Syawal, puasa 10 ompona Sulhijjah sibawa 3 hari tasyrik. Termasuk puasana makkunrai na degaga isi pole ko lakkenna, maka itu hukumnya haram. Jadi, makanya gurutta panrite dianjurkan ketika masuk 1 sampai 9 Zulhijjah itu puasa sunnah. Apa iya Nabitta, iya ko tamai uleng Rajab, kalipui 15 puasa sunnahna tu. Iya ko tamai Sya'ban, kalipui 30. Apalagi Ramadan, termasuk 30. Berarti Rajab, Sya'ban, Ramadan, 70 memang lima puasana Nabitta. Tamai Syawal enneng, tambai Zulhijjah asera, berarti kalipu 90-na iya maneng. Jadi, makkada gurutta, iya na engka to mappuasa pertama sampai 7 Zulhijjah, puasa sunnah to asenna. Iya ko 8 Zulhijjah, makkadaki puasa tarwiyah. Iya ko asera, makkadaki puasa Arafah. Tapi kada gurutta, iya ko de yulle jama mappamula siddi lettu 9 Zulhijjah, iya tonaro 7, 8, 9 Zulhijjah jama, berarti tellungesso sebelum allepperengnge. Apa iya ko 7 na 8 Zulhijjah, makkadai anre gurutta, iyanatu yasengnge puasa tarwiyah. Aga yaseng tarwiyah? Attangngerenna Ibrahima, apa ekkadua ipannippi untuk massuro gere anakna, tomatoa malebbi yang ki hadir. Jadi, mappamulai pertama sampai 7 puasa sunnah, 7, 8 tarwiyah, 9 Arafah. Namakkeda Nabitta, iya nengka to mappuasangngi asera ompona Zulhijjah, maka yaddampengi dosana 2 taung. 1 tahun sebelumnya dan 1 tahun setelahnya, tomatoa malebbi yang ki hadir. Sininna tomatoa malebbi yang ki hadir. Na iyatuna uleng Zulhijjah we, saji selletta, sumpulolota. Salaiwi wanua ancajingenna, salaiwi waramparanna, jama-jamanna, bahkan to ripojinna tu passuku asellengenna. Paddupai pangollina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, de nagaga akkatta passuku asellengenna nasaba ata mateppe ri yolona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pa iya patu ye nasukku asellengengnge, iya ku ijami nasaba lima pangkaukeng. Nomoro siddi syahadat, na iyatona syahadat e inti segala ibadah. Jadi makkeda gurutta, iko masala syahadatmu, namo makanja sekkeremmu, namo makanja puasamu, namo makanja hajimu, iko masala syahadat e, musti masala tu itu ibadah itu maka malebbi yang ki haji. Makanya itu jemaah haji ye, iya kokkoni tana Makkah namalai miko, na menuju untuk mattawafa, kan dianjurkan memperbanyak talbiyah. Na ilalenna iyo talbiyah, degaga isompa sangadinna Puang Allah Ta'ala. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. De'na gaga isompa, de'na gaga ipaddua sangadinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka mammagi-magi ero saji selletta sumpulolota menre tana marajai, passukkui asellengenna, engka rewe nasalama, na de'na gaga nollongengi paredika battoa nasaba ibadah yang dilakukannya, de'na gaga sangadinna haji mabrur, laisa jasa illal jannah, na de'na gaga pawalenna haji riterimai, sangadinna pawale suruga pammasena mi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna tomatoa malebbi yang ki hadir. Jadi, iyako to melo tu iye menre tana mapaccingnge, sapui Baitullai, baui Hajaratul Aswad ri Makkah, na to mattinja ri Madinah, musti massiddi pania pangkaukenna paddoangeng. Jadi, makkeda gurutta, aja musala nia passuku asellengemmu. Apa mega to to menre tana maraja sala nia, tega yaseng sala nia, mimi yaseng to sugi apa mega waramparanna menre tana maraja. Melo miasa tau makkipangka na menre tana maraja. Pole tana maraja, de sisa je na melo gilugi ko de yulle pungaji. Yalingi undangan na sesuai lamata dan tania aja sesuai dan nasa tatu apa ada atania na sesuai lamata dan na de gaga hak ja yolona. Jadi timelo ipo ipo pungaji. Jadi kale gurutta, iya nengka tau sala niat melakukan ibadah haji na semata-mata tania pasukku asellengenna, de napitangi tanra atau mateppe'na ri Puang Allah Ta'ala, maka sia-sia pala hajingenna tomatoa malebbi yang ki hadir. Tapi iyaki tomatoa malebbi yang ki hadir, de gaga to de no melo macinna untuk sapi Baitullai. To melo maneng marennu untuk sapi Baitullai, baui Hajaratul Aswad na to mattinja ri Madinah, tomatoa malebbi yang ki hadir. Makkeda yang di gurutta, lebbi muddani pi to polewe na iya tau depa tu napole. Idi depa to pole, irite ko televisi e dassere memang tuli je bulu-bulue. Tapi iko idi na langsung datang memenuhi panggilan Allah, tomatoa malebbi yang ki hadir. Pertama kali memandang Ka'bah. Iya ko pertama irita Ka'bah nasaba pakkita matatta, pakkita lahiretta, namo maga sekkemmu. Namo maga punnana awatangemmu, namo maga sekkammu, ketika engkau memandang Ka'bah, pasti maddenna wae matammu, tomatoa malebbi yang ki hadir. Iyanatu makkeda tauwe, iya ko kono yolona Ka'bah millau doang na usalama, na pekkoi carana to melo millau doang. Pekkoi carana memanjatkan perbanyak doa di hadapan Allah. Na tiapa aja ingerang atas salata, dosa-dosata, makanya dini sadari maddenna wae matatta ketika berada di hadapan Ka'bah, tomatoa malebbi yang ki hadir. Makkadaki muddani la, dekka liwe'pi uddaninna to polewe, tomatoa malebbi yang ki hadir. Jadi, iyana tu nakkada gurutta, aja tu berkecil hati, tomatoa malebbi yang ki hadir. Makkada iyami pole menre e Mekka to mega waramparanna, tidak menutup kemungkinan maega tau ye sogi. Mega tau waramparanna, tapi depa nengka nalejja tana maraja. Makanya kadang ri gurutta, Allah tidak memanggil orang yang mampu, tapi Allah memampukan orang yang ia panggil, tomatoa malebbi yang ki hadir. Jadi aja to makkada deje kasi gaga mengkaika, tasidapi andeku inungekku, apalagi lejja tana maraja, apalagi sapui Baitullai, baui Hajaratul Aswad, agami pendek te Mekka, nomoro siddi paddoangeng, yang kedua toto, tomatoa malebbi yang ki hadir. Jadi namo maega waramparatta, iya ko degaga toto ta de to menre. Engka to purani je mastor, na yala lunasni, lunasni ro najerengnge, tapi de pi gaga pisana, batal, tomatoa malebbi yang ki hadir, tahun depan baru bisa naik. Tapi iya nengka mo toto namo degaga warampara to menre to. Jadi kade gurutta, tania tu makkada mega pi waramparana tauwe. Bahkan tahun kemarin ketika kita ke Tanah Suci, iro ewe si rombongan panggung. Iko irite tania toto engka. Engka koro to pole kadidi aja ne puyo senna. Nakkada iya ustaz, agami jama-jamakku umenre Mekka, pabbissa penne okko botting. Iya mero iya gajinna pabbissa penne. Manniak memettoni atikku Ustaz, metto memettoni atikku Ustaz, makkada iye nangka mo gajikku mabbissa penne, meloka tanggungi, meloka menre tana maraje, de nasedding iwareng alomoro tomatoa malebbi engka hadir untuk baui Hajaratul Aswad ri Mekka tomatoa malebbi engka hadir. Yako melo irita jaba-jabanna. Jadi aja to makkadai mega pa waramparang. Bahkan ka ko pasata, ya, ko pasata rappa, pabbalu lasuna cella, lele-lele, tana iro lasunana, tapi istrinya bersama suaminya menre tana maraja tomatoa malebbi engka hadir. Jadi aja to makkada deje gaga maka, Allah tidak memanggil orang yang mampu, tapi Allah memampukan orang yang ia panggil tomatoa malebbi engka hadir. Jadi, iya ko engka moto to tak pastiki iya menre, aja to makkada deje gaga maka, deje gaga waramparang. Sininna tomatoa malebbi jamaah yang dimuliakan Allah. Makanya engka memettosi tongenna amalan. Nappagguruangngi gurutta Pak Hikmah. Iya ko iya moye tapannennungeng iware memetto iya tu iya alomoreng mappasipudu na engka iya. Tapi iya ko engka memetto tu niatta na to macinna ladde melo menre ye na to mattabummo iwarengngi alomoreng pasti, pasti. Aja ni dipikkiriki makkadai wolle mo gaji maja, iya nangka mo insya Allah iye pasti menreki na Puang Allah Taala je makkilorongi. Kade gurutta iko mupannennungeng moi na iya pala mana moye. Mupannennungeng moi tungke-tungke puraki massumpajang waji monrinna paddoangengnge. Aja muakkedde jamai sumpajang sunna passappi wettummu sebelum engkau memperbanyak memuji Allah, membaca tasbih, tahmid, tahlil, dan takbir. Iyaro nappagguruangngi gurutta Pak Hikmah. Jadi iya moto mubaca, iya namonri puramu millau doang namelo mujamai sumpajang sunna passappi wettue. Ri pallawangenna sumpajang waji ibaca lali rekka 10, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu Akbar, iwarengngi alomoreng, iya ko engka memmo niat untuk melakukan ibadah umrah dan ibadah haji tomatoa malebbi engka hadir. Engka imang ko kampotta iye. Alena langsung curitangnga. Makkada iya Ustaz, ekka duaka menre umrah, namo seddie perseddiku de to gaga waja. Adakku pekko, iyanatu tana nange tapau. Iyanatu sikkiri iya inga de, iya ko iya pura massumpajang tettai ubaca, iya nameloka massumpajang sunna de wakkada iya pura ubaca iyatu sikkiri nange tu tabaca. Adakku pekko, engka tu na engka wettu ketika Pak Haji Rusti yang menjadi bupati di Sidrap, seluruh imam desa dinaikkan semua umrah. Jadi, de tu gaga imam desa, de nenre umrah ri samanna Pak Bupati, Pak Haji Rusdi, menre maneng. Wettukku pole umrah, 20 poleku umrah, tekku engkai keluargai mattelepon. Nakkada pura udaftar indo anakku menre umrah nakennai lasa, na de nawedding menre. Mitauka hangus bawang iro, di upake mendaftar, makko iya iko bawang nasibangnga menre, iya pajjamingi pesawatmu, iya pajjamingi anremu, iya pajjamingi hotelmu, de gaga mubawa kecuali nyawamu. Tabayangkan itu mau malebbi engka hadir. 20 polena umrah. Naptanai, makkada de topa kana mate paspor ta adanna depa, cocok ni, sibanna pole menre apa masalah sindo anakku. Iya patanggung manengngi pesawatmu, iya patanggungi hotelmu, iya patanggungi anremu, tinromu. De nagaga je mujami kecuali bawa banna nyawamu. Menre umrah dua kali tomatoa malebbi engka hadir. De gaga naja namo seddi persen. Apa amalannya? Termasuk itu yang kita baca tomatoa malebbi engka hadir. Iyamiro nasa yau paku sesdi nakkada malampe baca-baca ka. Iyamiro baca. Iyana puraka massumpajang ubaca iyaro, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar. Ekka 10 tungke-tungke puraku massumpajang waji ri monrinna paddoangengnge. Sininna tomatoa malebbi jamaah yang dimuliakan Allah, tapi kade gurutta. Namo ekka sisebbu mubaca, yako de muakkareso, iyanatu yaseng milo ande caitu. Namo ekka sisebbu mubaca, yako de muakkareso, de gaga laleng tomatoa malebbi engka hadir. Sininna tomatoa malebbi engka hadir. Mammagi-magi warengngi adisingi, warengngi nomor untuk naik ke tanah suci, melakukan ibadah haji ataupun ibadah umrah. Na iritai araja kuasangenna Puang Allah Ta'ala, engka kiriwe na mancajiki atau mappaccing na yaddampengeng sininna dosata atas salatta tomatoa malebbi engka hadir. Yang kedua, ibadah ilalenna ye Zulhijjah, ibadah karobang. Makanya salah seddi tu ye pakkasuwiyang untuk mendekatkan diri kepada Allah, okko metto itu akkarobangeng. Iya ko engka ata berkorban untuk dekat kepada Allah, okko metto akkarobangeng. Apa ibadah mendekatkan diri seorang hamba kepada Tuhannya, ko metto karobang. Makanya itu karobai, qariba yaqrabu qurbanan wa qirbanan. Salah satu ibadah mendekatkan diri kepada Allah, okko metto ri tujunna itelai karoba. Apa magi siddi metto peristiwa yang maraja. Salah satu peristiwa yang tercatat ilalenna Qurangnge, 30 geso, 114 sura, kurang lebih 6666 ayat, sejarahna Ibrahim, tomatoa malebbi engka hadir. Ipaham maneng? Makkeda iro Ibrahim berkorbangi ri tujunna waramparanna, berkorban ri tujunna keluargana, anakna, untuk aga? Mappitangngi tanra pappijeppuna Puang Allah Ta'ala, riolona Puang Allah Ta'ala. Apa iya matturo Ibrahim, riolo pana riolo malabo memang. Onro labona Ibrahim, nappitangngi ro tanra pappojinna ri Puang Allah Ta'ala, iya ko wettu akkarobangngi makkarobai. Na iyaro batena makkaroba, makkeda riwayat sejarah, iyatu nakkarobang Ibrahim, bembala, sapi, na unta. 1000 kajunna bembala, 300 kajunna sapi, 100 kajunna unta. Tau tongiro najama Ibrahim. Na de'pa gaga to sogi, namo maega asogirengnge, de'pa gaga sejarah makkeda engka to sogi koro kampongnge makkaroba 1000 kajunna bembala. Engka to sogi koro kampongnge makkaroba wi 300 sapi, naputamai naleng kampongnge yakkarobangngi. Unta 100. Tapi metto Ibrahim iya ko waramparang na de' metto naji nawai, hanya untuk mendekatkan diri kepada Allah, makkarobai 1000 kajunna bembala, 300 kajunna sapi, 100 kajunna unta. Nasaba labona ri tujunna agamana Puang Allah Ta'ala, maka ijuluki ata kaminang malabo tuo ri lebo'na wanua lino Ibrahim. Na iyaro Nabi Ibrahim wettu ero mappulo-pulo tonni siala Siti Hajar, pa itu Ibrahim dua bainena. Siddi Siti Sahara, yang kedua Siti Hajar. Makanya keluarga Ibrahim lima. Anakna dua, Ishak dengan Ismail, bainena dua, alena siddi. Magai. Iyanatu najuluki ri olona Puangnge makkeda atakku kaminang malabo tuo ri lebo'na wanua lino, apa tanra pappojikku ri olona Ibrahim. De' nasadani alena, apa siala sibawa Siti Hajar, mappulo-pulo tonni sialana, na de' gaga wijanna. Nakkeda, "E Puang, benne tawerengnga wija, namuni anakku wakkarobatto." Onro batena pappojinna ri Puang Allah Ta'ala, berkorban untuk dirinya, berkorban untuk hartanya, berkorban untuk keluarganya. Benne tawerengnga anak, namuni anakku wakkarobatto. Magi nengka tekko mattampu Siti Hajar, maimana jajiangi wija-wija. Iyaro ada pura napau Ibrahim itu kedua matu ipannippi sebenarnya. Bukan hanya satu kali. Kedua matu ipannippi gere anakna wettunna jaji Ismail. Pertama, wettunna mabiccu Ismail ipannippi itu adu pura mupowe paddupani, elokko gere-gere anakmu, gereni. Maggenna si 7 taung umurunna Nabi Ismail, ipannippi si ri Puang Allah Ta'ala. Makanya tiap aja mappikkiri Ibrahim koro wettue, tiap aja mannawa-nawa, makanya kare gurutta puasa sunnah tarwiyah. Jadi, iya ko to mappuasa sunnah 7, 8 Zulhijjah, tarwiyah tu asenna. Attangngereng-tangngerenna Ibrahim ipannippi ri Puang Allah Ta'ala untuk gere anakna itella Ismail, tomatoa malebbi yang kihadir. Jajini wijanna. Makkeda Puang Allah Ta'ala ilaleng nippina Ibrahim, jaji tu Ismail, gereni. Maraga-raga tu tangngamu. Gangkanna napodangngi anakna, "Ya bunayya inni ara fil manami anni asjahuka fanzur madza tara." Anak, ipannippika ri wettu wenni, nak, gerekko, maraga tu tangngamu. Na iyatuna Ismail anak-anak punna sipa temmaka gelluna, temmaka kanja, nampena. Matturu ri dua to paja, de napoji je mabbali-balie, de napoji luccaki pakkitanna tomatoanna. Yekko anak-anak makanja ampe kedona, makanja akkederenna ri olona tomatoanna, onro laddenna napoji anakna intang mabborong-boronna matanna. Rahasia arudani temmappettunna angolo, temmabbukona tubunna, siang jadi angan-angan, malam jadi impian, hanya kepadanya tertumpu anak sibatue pole ko Siti Hajar, Nabi Ismail alaihi salam, tomatoa malebbi yang kihadir. Tapi elo gere anakna parenta langsung pole ko Puang Allah Ta'ala. Maraga-raga tu tangngamu na. Anak-anak matturu nasabbara, aga napodangi ambo'na, "Ya abati fa'al ma tu'maru satajiduni insyaallahu minas sabirin." Eh, ambo, iyako iyaro parentana Puang. Jadi tomatoa namija matturu maneng, de' gamana Puang Allah Ta'ala. Iyako iyaro parentana Puang tapaddupa laloni, matti pi talolongeng anak-anak matturu, iyatona nasabbara, melo tongeng igere tomatoa malebbi engka hadir, magi kalipu mi mattoi teppe'na mangolo ri olona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. De'gaga nawa-nawana elona igere, de'gaga tau-tauna, magi tattaneng mettoi teppe'na ilalenna atitta. Moni ulukku ipalenna ri tanae. Watakkaleku penno dara. Iyako iyaro parentana Puangnge, eh, ambo, paddupa laloni, nasaba parenta langsung pole ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oh, ambo, iyako meloni fale tapaddupa tongenni, melo tongenna fale kasi tagere, tasakkini fale dua wale limakku ajeku, sarekkuammengngi wettukku tagere na de uwakkampa-kampa. Eh, ambo, wettukku melo tongeng pale kasi tagere, ambo. Talillingi limanna wajutta, aja kamari wettukku tagere na tabbesseriwi daraku, na mancajiwi paccala tendiki akkattai, umadosa si ri olona Puang Allah Ta'ala. Eh, ambo, ri wettukku melo tagere tapasittakiwi sarekkuammengngi malomo ri sisina amatengekku nasaba parenta pole ko Puang Allah Ta'ala. Eh, ambo, tapalettukengnga selleng uddanikku ri indokku, tasuro sabbarakengngi, nasaba parentana memengmi Puang Allah Ta'ala. Anak-anak pasrah dengan keadaannya, magi, nasaba teppe'na memang to mattugengkeng, teppe'na memang to maraja na matanre ri olona Puang Allah Ta'ala. Tapi ambo, temmaka to battoana sabbara'na teppe'na, narampu peddanna pole ko wanuanna, napatanangi ri allunna anakna, tiapa jang maddenne metti wai matanna, gere anak ri hojinna, narampu peddanna, nasurong ri allunna anakna, araja akuasangenna Puang Allah Ta'ala de namelo makanre makkunrai. Magi nasaba teppe mabbicara. Magi teyya makanre bangkungnge nasaba sabbara mabbicara. Nasorongi allonna, bangkungnge ri allonna lapong anak-anak, de memang toji namelo makanre bangkungnge. Na iyaro tarenna bangkungnge tomatoa malebbi engka yabbettangi ri tae ri batue, pue dua iyaro batue, onro tarenna. Tapi magi nagere anakna de namelo makanre bangkungnge. Apa Puang Allah Ta'ala de metto namelo terjadi tomatoa malebbi engka hadir, melo mimujiwi teppe'na Ibrahim sibawa keluargana tomatoa malebbi engka hadir. Namu Puang Allah Ta'ala de to namelo lemmu nyawana mite kakasinna gere anakna. Teyya makanre bangkungnge, ura teyya pettu, uli teyya sape, juku teyya malara, dara teyya massolo, nyawa teyya lo. Yako de nasituru elona Puangnge, pasti de nakajajian. Iyanatu nakkada gurutta, temmakkau apie, teppa toddo anu maruncingnge, teppa unu anu maosoe. Yako iyatu wettue sitinaja na de nasituru elona Puangnge, pasti de na terjadi, pasti de nakajajian tomatoa malebbi engka hadir. Makanya iyanatu karobai, kariba yakrabu qurbanan, salah satu ibadah kita untuk mendekatkan diri kepada Allah. Okko metto ri tujunna karobai tomatoa malebbi engka hadir. Jadi makkada gurutta, rugi ladde seddie ata, iyana engka mo maka na de nakkaroba. Rugi ladde seddie ata, iyana engka mo maka na de nakkaroba. Makanya iyako pahanna gurutta Imam Ibnu Hanafi wajib ri sesena to engka maka. Jadi iyako engka tau maka na de nakkaroba to madosa iyatu, bakka kare Nabi tajanna je nasuro maddeppi ko masigi. Tapi iyako pahanna gurutta Imam Syafi'i, Hambali, Maliki, makkada sunnah muakkada ri sesena to masegena. Sunnah muakkada, yasengnge sunnah muakkada, sunnah yang sangat dianjurkan, tapi iyako pahanna gurutta Imam Ibnu Hanafi nakkada de wajib, iya nengka mo engka waramparammu, na engka mo maka na de makkaroba madosa. Sininna tomatoa malebbi engka hadir. Padahal iyako melo pikkiri kitab. Iyaro anakta kamana wijatta di? Kamana wijatta di? Tapassikolai. Okko TK, SD, SMP, SMA, sampai di perguruan tinggi. Siaga talengngi dibalanca sesso? Iya makkokkoe 10.000 lo massikola rewa, iya si dibalanca 5.000, nappa siddi anak 15.000 dibalancana sesso iye. Iya ko dua anakta, setiap hari ele dibalanca, nabawa lo massikola, napakemi mabbalanca mangelli lo massikola, 30.000 esso-esso iwarengngi dibalanca, dua anakta iye, salama sitaung, 360 essona, siaga dibalanca tapassadiangngi, 10 juta 200 na sebbu. Jadi iyaro dibalancana mi anakta bawang 10 juta, 800 sebbu tau to, masa de tulle makkarobe 2 mi juta 500. Pakka toji biasa to makkada ini pake mammodal ustaz, iye ko pa cappu itu. Pa iye ko warampara ji tu meli turusi de gaga paggangkanna, na iya tu pada makkiama iko pake masidekka. Anakta ha lagi tulle mongkosoki mage ne dengka tulle makkaroba dan nama sudah digaji to makkada e. Namasepuni tu 2 juta 500, anakta tapassikola, kegani makkuliah, kegani makkue, lebih mega ditapassadia, apalagi berkurban setiap tahun tu moto malebbi engke hadir. Makanya iya ko to makkaroba, iya tu tanda pertentangkan tau, iya masalah iro sapingnge. Adanna saping aga makanja pake makkaroba, makanja mana yang penting de na cacat. Nagenna tau. Anna tu cacatna olokolo, de nawedding ipake makkaroba, namo genna taungngi namawassa na cacat, de nawedding. Kega iro nomoro siddi, rettai doccilinna. Namo ceddemi rettai, de to nawedding, apa itu doccili bagian daripada daging, mengurangi dagingna karobae. Yang kedua, buta siwali matanna. Yang ketiga, keppangi ajena. Yang keempat, poloi ikkona. Yang kelima, modoko. Yang keenam, malasa. Jadi enneng cacatna de nawedding ipake makkaroba. Nappani kege bangsana makanja, iya ko koi pahanna gurutta pandita, tassappai jolo sapi pute sassai bulunna. Iya tu kaminang makanja ipake makkaroba. Pute sassai bulunna jolo. Iya ko de gaga pute sassa na marajji, sappai seppangnge. Iya ko de gaga seppa, sappa bolongnge, Pak, mega to, to langsung makkita bura dade, iya ko bolong majuku na maloppo na massa. De na masalah, meloki pute, meloki seppa, meloki mabolong, tapi kadeang de gurutta patujui kaminang malebbi iyaro pute sassai bulunna. Iya ko de gaga de to na masalah. Jadi makkada kamaki wena teng ustaz si makkaroba sapi bolong, de akkaroba moi. De na masalah. Cuma iyaro idi mappiti wessaki apa iya ko pakkita mata na mabolong mawassa na maraja. Kare gurutta de na mancaji persoalan iyaro warnana, iyaro warna bulunna, meloki mapute, meloki seppa, meloki bolong, meloki de na marigaga iya. Yang penting de to na cacat na genna tau to mata malebbi yang ki hadir. Nappani iya ko to makkaroba, namo de ni pattungke-tungke ka itu keluargata cucu mata. Apa iyaro idi biasanya pattungke-tungkekeng, ipattungkeni lokko anakta, lokko baineta, lokko silessuretta, kare gurutta, iko asenna mo kepala keluarga tama, maka pahala kurban untuk seluruh yang mana keluarganya. Jadi Nabi Ibrahim lagi makkarobai siddi bembala lima sibawa. Nabitta makkarobai unta, kedua yang makkaroba dirinya dengan keluarganya dan dirinya dengan umatnya. Ayana tu nakada gurutta, seleyyami mettoi tu iya ko asenna benewe tama makkaroba na iya asenna ambo anakta, de napada. Iya ko asenna benewe tama makkaroba, maka pahala kurban untuk dirinya saja, de nakenna itu ambo anakna. Tapi iya ko asenna ambo anak e tama makkaroba, maka pahala kurban untuk dirinya beserta dengan keluarganya. Ya, Pak, mega to je to makkada ustaz nekka maripani je ambo na makkaroba, iya sitaungi macina ladda kai tapakkaroba lalo. Aja lalo de tapakkaroba, tapi ada namana itu dupe appalanna. Pekko pale ko mate ni ambo anak e, idi na atas nama ta tama apa idi mancaji kepala keluarga. Jadi de na masalah to mata malebbi yang ki hadir. Artinya, ini mi makkada iya ko engka mopi ambo anak ta nasenna benewe tama, alena mi tu messengi appalanna. Tapi iya ko asenna ambo anak e tama makkaroba, maka pahala kurban untuk seluruh keluarganya, istri, anak, cucunya, tomatoa malebbi yang ki hadir. Sininna tomatoa malebbi yang ki hadir terakhir, iya ko to melo makkaroba tau-tau iye. Engka siddi ko tu wettu, cinampe laddami tu iya tu wettu, tapi mustajab. Makkeda gurutta, iyana yakkalimai, bahkan de'pa to melo doang. Nappai attokeng ati tapake doata itu tembus dan musti nakabulka Puang Allah Ta'ala. Kega iyaro, iya ko melo igere olokolo karobata. Makanya iya ko idi muttama makkaroba, aja tasuroi toleangngi lo male daginna. Apa mega to mana mareppa dan na iko na nak lo male de ja udapi mareppa ka, nappa ka melo galungnge idi lo iya, iya ko sattama. Idi lo. Taita iyaro olokolo melo igi akkarobang, tite melo igere, kade gurutta, iyako engka moki sabbiwi, na takko nagere i tauwe, na irite malara jukuna sope ulina, tappessi darada, sebelum tabbe kotana okko tu wettu atlau illauki. Okko tu wettu attokeng ati tapake to mania makkaroba tau pengeng, barakatna kita mampu berkurban tahun depan tomatoa malebbi yang kiha. Okko ritu paddoangeng mawoso tomatoa malebbi yang kiha. Yakko engka muki hadere, taita iro karobai igere, saping igere, na tokko mallarani jukuna sope olina, napessi iyaro darana sabulu tabbe kotane, attokangi ati, aniyaki illa dongi, maka doata pasti tembus, mustajab, mawosopi paddoangetta naiya wosona paddoangenna sininna malaikae, maka pasti tahun depan kita mampu berkurban kembali, tomatoa malebbi yaki hadir. Sininna tomatoa malebbi jamaah yang dimuliakan Allah, maka mammagi-magi ilalenna iya subiwi na yale siddi dua tellu barakka. Ri tujunna paddissengengnge nipake makkamala, nengkaki dupewi alleppereng karobata sipakario sipukarennu. Na de' nagaga iwalekengngi ri pallawangenna ri tengngana iya decengnge, sangadinna pawale suruga pammasinami Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.